Tere taas! On uus kolmapäev. Teie jaoks uus video. Heider läks välja. Ja kuna masinale ei ole juppi, sellist juppi, see peaks jõudma homme. No jah, siis saab minu masin ka vist töösse. Et homme ma ilmselt lähengi põllu peale. Ehk siis teisipäeval. Aga senikaua öeldi mulle, et Priit, et sa oled väga hästi saanud asjade kokku varmisega hakkama. Näed, siin on sulle järgmine ülesanne. Kivimasin, kivikammer. Pane see kokku nii kaua. Ei tohiks probleem olla ju. Ma ei tea, vaatame, mis juhtub. Tuleb alla ei tule. Jah, see tundus küll lihtne. Korraks oli hirm sees, et läheb natukene viltu see asi, aga tundub, et ilusti kenasti maas ja ei hullu midagi. Proovime need rehvid alla saada ja siis juba asi edeneb. Ma juba asusin asja kallale, aga unustasin filmima panna. Pani selle trumli sinna juba küll kõrra. Ära pingutada. Ja siis panen rihvi alla. XR 9400 on tiir. See viiakse nüüd teise platsi peale, sest see müüdi maha. See läheb müüdud osakonda. Aga see on elukas. Mina sõidan sellega, ma lähengi nüüd toon siia selle barri ära. Vaatame doosi, paneme selle külge ja toimitame edasi. No nii, ma sain selle ühtavu kätte. Ma üritan ta nüüd siia otta, aga vaatame, mis on. Ega ma täpselt ei tea. Siin on mingid pallid. Ma tean, et see läheb sellega kokku. Ja, ma arvan, kõik loogiliselt. Mulle panen lihtsalt kokku, keegi mulle midagi ei öelnud ka nii, et peab mõtlema. Harri. Kes tasa sõuab, sellele mädanevad aerud kätte ära. Imekombel saime selle siia lõpuks sisse, saime poldi kinni. Aega võttis asja sai. Ja mõnusad need, vaatasime natuke rehvi tõstukil. Terve suure kaare tegime ja siis lõpuks saime sinna. Siis vastu rauda siis sai ära. Nii, nüüd ma sain selle. Hakkasin teisel pool rehvi alla panema. Sain selle toe ära. Ja nüüd üritan rehvi siia alla panna kiirelt.
küll täna siis. Mida ma ikka ei jäi? Vabandan. Kell on juba niikuinii jälle palju. Aga palju veetakse hobusega. Õnneks või kahjuks. Täna sai siis ära käidud kiirelt varvusede poes ja telliti varuosad mõlemale masinale ja mul saigi seal ära käidud, sinna oli circa, mis ta võis olla, mingi 50 minutit sinna sõitu, 50 tagasi. Aga kuna põllu peal poistel on kõhud tühjad ja külmkapp hakkab tühjaks saama, siis mulle anti ülesanne, et ma käiks poest ka läbi. Ja siis ma käisingi poest läbi veel, natuke raiskasin aega ja natuke raha ja ligi 100 eurot läks. $209 vist. Ja sai selline normaalne kogus võileivamaterjali ja midagi head ja paremat ka võetud mulle Tanelile. Ja nüüd ongi, ma jõudsin tööautoga, jõudsin töökoha juurde tagasi ja nüüd ma virutan oma autoga farmi poole. Mul on 96 kilomeetrit veel minna. No nii, lõpuks! Kui kaua ma olen seda hetke oodanud. Ja ma olen oma masina peal lõpuks. Natukene me oleme arenenud. Saame juba 10 kilti tunnis sõita. Natuke hektareid tuleb. Aga see esine on ikka säne, et see esine on ikka selline, et vahepeal ikka tahab kinni jääda siin asi. Kuna mul oli tükk aega vahele jäänud ka, siis kohe alguses, kui rooli sain, kohe sealt kinni ära. Sain jälle natukene käsitööd teha, aga ei ole hullu. Sain liikuma ja praegult on juba päris nii mõni hektar on läinud väga hästi. Need võib täitsa rahul olla. Ja, mis siin on, jälgidki, et sinna, kui see raps siit sisse tuleb, et see umbe ei tõmba. Ma väga ei taha, et ta umbe tõmbaks. Raiskab aega ja siis jääb kole taust. Sänne ta siin on. Ma siin vaikselt üritan lõunat ka pidada sõidu ajal. Paar võileiba sisse ja natukene monstrumid peale. Jõudsin natuke rohkem teha edasi ja siin on täpselt erinevuskoht. Ma ei tea, kui hästi seda näha on, aga parem pool on selline tumedam ja siin pool, vasakul pool on natuke heledam. Huvitav, millest tingitud on. Üks mõte oli, et äkki on külviajast sõltub see, et äkki on erinevatel päevadel külvatud. Teine võimalus, äkki on teistsugune sort siin, et ei tea seda ka. Aga natukene jama on see, et ma pean madalama sordi järgi võtma. Ja kui ma võtan madalama sordi järgi seda paremat poolt ma saaksin nagu kõrgemalt võtta. Aga vasakut poolt ma ei saa nii kõrgelt võtta, ma pean vasakut poolt madalamat võtma. Siis oht on, et see parem pool läheb umbesse. Aga ma loodan lihtsalt, et ei lähe. Ma üritan natukene rahulikumalt võtta. Kui väga rahulikult ei saa ka võtta, siis ta ei pritsi ilusti. Siin on ka näha, sinine ala on siis pritsitud ala. Värvid täpselt siniseks ära. Tanelil on niimoodi, et kui tema laseb heedri üles alla, siis automaatselt hakkab pritsima. Minul on jala all siin selline klikker, millest ma pean jalaga ise tegema seda tööd. Ja. Tanel on ka
põllu peal. Tanel, you copy? Tanel võttis ka uue Red Bulli lahti, nii et ma ei tea, kui hästi muidugi seda kuulda on. Maru hullult sahiseb ja kahiseb. Aga eile õhtul 3 tunni jooksul ma suutsin ära teha võib-olla hektari. 1 hektari. Ja parandasime vist 4 või 5 korda või. No nii, päeva aega tööd ära tehtud. Mingi 75 hektarit on hetkel tehtud. Masin jebis. Jälle. Ei tahtnud koostööd teha. Remontimist. Kuivaga tõmba kõik umbesse. Hetkel siin on vähem. Kiirus on 6 kilti tunnis, 7 kilti tunnis. Ei ole just kõige mõnusam. Kell on 6:30 ka saamas õhtul. Hakkab varsti vahetust peale tulema. Ja näed, tõmbas kumba. No, tuleb lahti, ei tule lahti. Joo, seekord joppas. Niimoodi jõnksutades on võimalik saada sellest ummistusest lahti, aga väga kehv. Niimoodi ta läheb. Kõige hullem ei ole, aga aitab küll tänaseks, noh. Umbes. Noh. No ei. Ei ole sõnu. Panna kuhugi niimoodi, et põnev vaadata. Nope. Ei tulnud. Mis siis teha tuleb? Vaata ja naudi. No ülimõnus, noh.
nii. Nüüd ta peaks tulema vabalt ära. Apsti! Mis nii viga? Keps järgi ja prits ka järgi ja alla ja vaatame, laseme uuesti umbesse. See raps näeb siin nii kuiv välja, et siia võiks tegelikult siis ju kombaini saata. No. Sellepärast ta siin enamus aja kinni tõmbabki, et see raps on oltsik, on kuiv, ta on juba koristusküps. Aga osa põldu ei ole koristusküps. Vaadake seda vaadet. Päike loojub. Siin päikseloojangut on iga õhtu. Maru ilus on vaadata. Mulle meeldib. Tööga meeldib. 24 ja reede. Mis meil on siin? Meil on rapsipõld, nagu ikka. Teeme natuke rapsi. Ootamist väga hullute rapsi. Aga mis meil on? Tööpäev on. Täna on juba nii hästi läinud, et mul oli 34 hektarit tehtud. Ja täpselt nii pikad sirged on, et üle 2 kilomeetri lihtsalt ühe selle peal. Üks AB joon on 22 kilomeetrit, üle 2 kilomeetri. Ja kui sa selle üle 2 kilomeetri ära teed, oled sa üle 2 hektari ära teinud. Vaalu niimoodi. Kõik see siin kõrval on minu tehtud hetkel täna. No, siin paar vaalu. Mõni hektar on ikka tehtud täna. Ja täna masin jookseb ideaalselt. Ma sain täna isegi selle masinaga 14 kilti tunnis kätte. Hetkel, kuna see raps siin on natukene kõrgem, siis ma ei saa väga, mitte kõrgem, kõrgem ka, aga ta on massiivsem. Siis, aga hetkel ta on täpselt sellises olekus, et ta ei ole kuiv, ta ei ole koristusküps ja ta ei ole toores ka. Et ta on seal, hakkab saama, et võib-olla mõni päev hiljem ja ma olen siin tohutut hullu vaeva siin näinud. Et hetkel ma olengi saanud 11 kilti tunnis lasta või midagi. Vaata, proovime ümber ka pöörata. Ega see on ka omaette kunst. Ega seda täpselt ei tea, kuidas siin kõige parem on, aga kuidagi teeme. Seda tuleb siin hetkel siis käsitsi teha kõike. Saingi hakkama. Kaamera pani väga põtku. Kaamerat annab jalaga hoida. Ilusti ära mahuks. Ja lähe pisi tasa.
midagi, siis rääkima ka hakata. Apsti. Ja niimoodi see ümberpööramine välja nägigi. Aga mis seal teha? Jääkopi. Mul on kõik hästi. Ütle vaatajatele tere. Oi, tere! Tanel läheb siis praegu tankima ja siis saab täitsa palju teid otsa. Ja ma just tulin tankimast, nii et mul on paak täis. Tanel lõikas mulle Uue riima panime peale, meil on lindi ja toimib lihtsalt jube hästi. Igastahes tööle minek. Kell on selline natukene enne 7. Maru külm on, aga vast ei ole hullu. Sõitmist on selline umbes 20 minutit. Speedokal on 80 veel. Jõudsingi elusalt tööle. Kell on 10:30. Tegime masinale hooldused ära ja käisime aknad ära ja pidin lindi täna lahti kakkuma. See sammune lint teisel pool. See, mis seal veab seda konnoolaad siia keskele. Ja sokkidega. Erinevad paarid vist. Pole kindel. Võib-olla. Savi. See on moodne. Aga jah, tegime hoolduse ära, õlide vahetus, veel tegime. Ega mitte midagi rohkem erilist ei teenudki. Igasugused muud pisi väiksed detailid, akende pesud ja paakide täitmised. Kütusepaak täis, AdBlue täis, see kemikaal ka täis ju, jaa. Aga vaatame, palju hektareid ma täna nüüd suudan teha. Eile tuli 86 ainult. Parem ikka kui mitte midagi. Aga noh, tegelikult ma ikka üritan sinna 100 kanti minna. Aga noh, ei saa. Tulevad mingid jamad ette ja näed täna hommikul jälle kella 10 sain alles põllule, ehk siis 3 tundi oli selline hooldeaeg. Kerge redapull. Proosid. Hakkab viskama seal natukene riili ülesse ja kaugemale. Vaja natukene veel. Ja näed, sellised jamad tekivad. Hakkab umbe tõmbama. Aga tõmbad natukene hoog maha ja sööb kõik sisse. No nii. Aga hea. Mis sa lõugad? Mul GPS lõugab, et äkki ma olen magama jäänud. Aga ei, mul on lihtsalt pikad põllud. Mul midagi. No nii, täna on 25. oktoober. Täna on mu isa sünnipäev. Palju õnne talle muidugi. Aga noh, kuna ta näeb seda videot, siis need õnnesoovid on natukene hilisemad. Ja ma olen tagasi. Aga jah, täna on selline rahulikum päev, võtan rahulikult. Noad ei ole ka just enam kõige teravamad. Ei taha kõige paremini lõigata enam. Tuleb selline rahuliku kiirusega. Vaatame. Tegelikult on nagu lõbus olnud siin. Samas nagu ei tahaks nagu ära minna siit.
töö saab lihtsalt otsa, muud midagi. Et ja tuleb uusi kogemusi leida. Jah. Tegin täna hommikused täitmised ära, hooldused. Midagi hullu ei ole, 2 niplit ja paagid täis panna ja lihtsalt tulla põllule. Ega jah, praegu üle väga 12-13 kilomeetri tunnist ei liigu. Vahest tuleb natukene suuremat pahna, siis keskmine andur läheb lolliks. Ehk siis lindi pressure, lindi appi, ma ei oska inglise keelest eesti keelde tõlkida seda. Igastahes pressure läheb liiga kõrgeks ja hakkab piiksama ja siis võib juhtuda, et lind hakkab libisema ja siis on jälle jama. Aga Priit on ka siin põllul kuskil. Ütle YouTube'ile tere. No tere! Ei, äge. Praegu Priitu pole näha, aga me hakkame kohe üksteisele järjest lähemale sõitma, nii et saab äge olema. Et siin vahepeal mõnes kohas ei kasva midagi, siis ongi ka äge. Ei tea, mida saab. Aga samas ma olen nad kõik läbi sõitnud ja ära pritsinud. Keegi ei saa öelda mulle, et ma ei ole teinud seda. Ja nüüd hakkab lõbus koht. Hästi maapinna lähedal, siis tuleb heeder alla lasta, haspel ka alla lasta. Natukene kiirust ka alla. Ta ilusti kõik siit ära koristaks. Ma ei tea, kui midagi teha korralikult. Midagi tee nii, nagu sa teeksid ise endale. Siis sa tead, et saab hästi. Mina olen natukene nagu rohkem seda meelt. Kui sa teed üle nii-öeldes selle tagumise koha, siis ei ole päris see, noh. Mulle hakkab ka see läbi saama. Ja otsad on pikemaks läinud. Circa 2,7 kilomeetrit ühest otsast teise. Äge. Lood on sellised, et ma olen põhimõtteliselt jõudnud lõpu enda sellega, mis ma sealt poolt tulin siia poole. Ja nüüd olengi viimase sellega. Ma alustasin niimoodi, et ma panin lihtsalt hopsti, siit kohast ma tahan sirget joont. Panin, hakkasin sealt poolt tulema ja täpselt mahub vahel ära. Ma ei ole kordagi pidanud nihet muutma ega midagi ja ilusti mahub vahel ära niimoodi, et ma ei pea pooliku heedrikaupa tegema. Mul on väga hea meel. Mina siin, Tane seal! Tanelil on ka siin käed tööd täis. Kõigil käed tööd jalad täis. Tanel! Päris lähedal. Tanel on minust ikka kiirem. Ja nii on. Seal ei ole midagi parata. Nii on, nii jääb. Ei, see on kõige lähemal, mis me üksteisel hetkel olnud oleme. Meil hakkab see põld ka lõpule lähenema. Töötasime siin põllu peal, töötasime Taneliga üksteisele vastu. Tanel ei ole enam kaugel. Mõni üksik, see on veel minna. Siin on sääne liivased alad, kus midagi ei kasva. Känguru! Vaadake, känguru hüppab seal. Lapsti, lõpuks ometi ma sain känguru niimoodi ka pilti. Siin vahepeal on nad heedrist ka välja hüpanud. See on ka päris põnev. Hüppavad eest ära. No nii, meil sai põld ära. Nüüd me kolime. Tanel on mul selja taga.
40 kilti tunnis laseme minna oversize. Päris põnev on, nagu traktoriga sõidaks. Äge. Oleme siin põldude vahel ja lihtsalt keset põldu jookseb nagu tee läbi. Aga milline vaade. Päike hakkab loojuma. Tanel kuskilgi selja taga. Ja. Ei, see on äge. Kolimine on ka üks äge tegevus tegelikult. Aga me kolime nüüd jälle kodust ja meil on nii palju kodusi juba. Et jälle kaugemale. Vahepealsed uudised. Käisin, panin kemikalipaagi jälle täis. Tulin siia tegema. Tuli info, Taneli masin katki. Tanel minnakse heedrit keevitama. Ja mis veel uudist? Need otsad, mida ma praegu teen. Need on 4 kilomeetrit pikad. 4 kilomeetrit lihtsalt. Lased minna. Üli äge. Minu heeder siis otsustas vallanda. Puul on küll mätsik. Istud siin pagassis. Sain oma 7, mis kell praegu on, 7 kella 1-ni tööd teha. Need läheb siis parandamiseks, läheb keevitamiseks. Kutsuti keevitaja välja. Et äkki saan mõne tunni seal vabaks siin. Õhtul veel edasi panna natukene. Eks see näha ole. Nõme ikka, aga midagi pole parata. Asjalood on sellised, et see on viimane 3 kilomeetrit sõita. Siis saavad kõik poolikud põllud, mis meil siin oli. Siin kõrval näed, see on tehtud 1,5 nädalat tagasi. Kuna see siin, mida ma hetkel lõikan, oli tollel hetkel toores ja siis keelati ära. Ei tohi koristada. Siis meil selliseid poolikuid põlde oli tohutus koguses. Meid jooksutati ühe põllu pealt teise peale, 3. peale, 4. peale. Ja nüüd me siis siin oleme. Milleks just Austraalia või miks tulla Austraaliasse? Seal on puu, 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 seal on puu. Igal pool on puud. Paras selline labürint on siin täna.